Оппозиционер Немцов Борис вийна аьлла, набахтехь хан токхучу Дадаев Заурна кхерамаш тесна, луьра хьелаш лаьттачу набахте дехьа воккхур ву, нагахь цо полиграф тӀехь ша левый дуьхьало яхь а, ша дина йозанаш полисхошна дӀа ца кхачадахь аьлла. Талламчийн Ӏалашо ю Немцов вен кхачийнарг мила хилла тӀекхиа. Белхан декхарш кхочушдечу хенахь чевнаш йина 150 полисхо а, таронаш йоцу 150 Нохчийчоьнан вахархо а регионерчу Кадыров Ахьмадан цӀарахчу фондан ахчанца хьаьжцӀа вохуьйтуш ву. Зиярте боьлхучийн тептар вовшахтохучара нийсо лелор ю аьлла ца хета бахархошна. Цара бахарехь, оза безамашца шайн гергарнаш, бевза-безарш, юьртахой, тайпа-тукхамара нах юкъаийзор бу Ӏедалхоша. Керла юкъадаьллачу федералан низамца а догӀуш, масийтта эзар тутмакх маьрша воккхур ву, цара чохь яьккхина хан леринчул тӀаьхьа. Вукхеран яккха йисина хан лахъйийр ю. Лецна латточара даьккхина цхьа де цхьана дийнахь а, эха дийнахь а барамехь лоручу низамна куьг яздира карарчу беттан юьххьехь. Бакъду, низам хьакхалур дац даккхий зуламаш леринчарех. Нохчийчохь тӀеман хенахь талорхоша лачкъийна 20 герга музейн экспонаташ республике юхаерзо аьтто хилла. Музее схьаерзийначу хӀуманашлахь ду ширачу заманара борз шаьлта а, дагарш, гӀагӀ, зударийн туьтеш а. Нохчийчохь шина а тӀамехь меттигерчу музейшкара мародерша лечкъийна дӀаяьхьнера иттаннашкахь эзарнаш экспонаташ. Лахара а 14 стагана чевнаш йина Торонтохь герзаш деттина. Канадерчу полицин хаамашца, цхьа зуда елла, чолхечу хьолехь йисина жима йоӀ. ГӀалин полицин куьйгалхочо дӀахаийтарца, мича бахьанашца герз диттина, цкъачунна къастаза дуьсу.